Coj mej mus saib peb cov nplej os. Cov no yog nplej teb. Qaug qaug li. Nplej ntau tshaj plaws, ntau tag tag li na. No puag tim tej yog nplej li nplej xwb. Ntau tag tag li. Kawg nkaus puag tim roob tid, mus rau puag saum roob saum no. Tej dlaim nplej ntsuab xab xwb. Puag tim tej no. Nplej zoo tshaj twb yuav txwj lub tsev no hab. Cov paj los qab, paj los qab tag. Ntau tag tag li nplej na. Ntau hab zoo tshaj plaws tiam sis mas qaug kawg li hab. Tiam sis zuav tag. Coj suav dlawg tuaj saib peb cov nplej teb no na. Cov no mas tsis yog ib tswg li xwb, coob li. Yuav luag tag zog ua, tuaj ua ib qho ua ki ntawm no xwb. Zoo tshaj plaws. Rab mus txuas. Ho puag nram tej no yog cov sab tid es muaj pob kws tid yog mab le. Kuv mam ua zoo tsom rau peb saib. Puag saum roob no lug rau lub roob sab tid na. Lub roob sab tid tag nrho lub roob tim no rau puag nram qab ntawm no yog ib yig li xwb. Ua ntau tshaj plaws. Nplej mas ntau tshaj, ntau tag tag. Zoo tshaj, nplej los zoo, nplej los zoo, pob kws los zoo. Ntau tag tag li Hmoob. Yog leej twg xav yuav nplej mas npaj sab tuaj yuav nplej pem lub zos no. Ntau tag tag ho nplej mas zoo tshaj, zoo tshaj plaws li. Ho cov sab tim lub roob sab tim lub nyuam tsev tid ces qaug tag li, zoo dlhau heev lawm, nplej qaug tag li hab. Ntau tshaj plaws li cov teb no mas. Ntau, nplej zoo cuag. Yug pais huv ces yug yeej nrhav tsis tau kiv tawm lug li. Zoo tag tag, ntau tag tag li. Cov aav tim no ua teb mas zoo heev na. Cog nplej cog pob kws cog dlib tej los yeej zoo li. Ib ntsis kuv mus txug nrad kuv mam thaij cov dlib rau mej saib na. Cov dlib, ib co dlib zoo nkauj. Seb ntau tshaj plaws li. Saib no puag tid. Nplej mas thiaj txawj ntau, cov zoo yam no ces qaug tag li os. Qaug tag. Kuv xwb npaum nkaus pua lev xwb. Puag tid ces yog mab le, pob kws nplej sib xyaw. Seb puag tid yog mus rau rov es tom Mws Nab Mom. Puag tim no rov tom Mws Nab Mom. Nplej mas zoo tag tag li puag lub neej toj sab no mas. Yog yug tuaj pum tej nplej tej pob kws no mas tsis xav mus dab tsi li, xav nyob saib tej nplej pob kws no xwb. Zoo tshaj tab sis tej ua dleb kawg hab, cov teb no mas dleb tshaj li, tuaj 3 xuab moos tawm 4 xuab moos yog cov ib txwm tuaj tuaj teb hab tuaj tau, tsis tuaj teb ces tuaj tsis tau. Ces kuv coj peb mus saib dlib na, cov dlib no mas luj hab zoo nkauj tshaj. Seb mas pawg qos lug no nrag xwb os, ib mab dlib xwb tab sis mas txwv ntau ntau. No ces ib lub, no ces ob lub nyob ntawm no, ob lub nyob ntawm no, ces peb lub, plaub lub, ntxim qab tshaj plaws cov dlib no mas. Cov dlib no mas qab qab zwb os, huv lub plawv qab qab zwb li. Seb mas. Zoo nkauj hab qab tag tag li na. Dlib no mas tawg tawg pleb os, tawg tawg pleb ces huv hauv plawv, huv plawv ces laj laj sav sav dlaj dlaj hab yam qab zwb. Tsuas tawm ces ob lub tom no hab. Seb mas, ob lub ua ke nyob tom no hab. Ntxim qab tshaj, zoo tag tag li, tawg tawg pleb li. Ib lub nyob ntawm no. Hnub no ces peb tuaj ntlais uas pob kws no twb ntlais tau ib pawg li, ib pawg li no hab. Tseem tshuav cov nrag no. Li no xwb na, peb saib li no tso ib, tej thaum mam li thaij dlua rau peb sawv daws saib. Puag tim ces puag tim moos, puag tim txuj kev tsheb fais puag tim ub, dlawb dlawb puag tim.